Nyob zoo kuv cov kwv tij uas nyiam yug qaib, no kuv thaij qhov no muaj ntsis tsaus peb yuav tsis pom. Tiam sis no yog kuv ib tug qaib uas txuam qaib Nyab Laj los dub nciab xwb ua qaib dob plaub ntau cev. Ces khub no kuj yog qaib mos xwb tiam sis mas kuv yuav muab tso me nyuam kom tau noob. Tus poj dub dub no yog ib tug poj qaib uas ntaus nraub qaum. Nws ya ntawm xub ntiag, nws cov nus ces ya ntawm xub ntiag tuaj los yeej ntaus kiag lub nraub qaum. Tsuab tau, khawm tau saud los yeej ntaus lub nraub qaum nkaus xwb na. Es tus qaib dub no yog ib tug qaib uas nqaij txha zoo heev, caj dab ntuag heev, kuv tov kuv cov qaib Nyab Laj los lawm. Ho tus poj no ces yog qaib ntaus cev ntaus nraub qaum ntawd ces nws ntaus zoo heev lawm, cov caj ces yeej ntaus zoo heev lawm. Tiam sis kuv xav kom nws improve nws cov nqaij txha caj dab kom ntug dua. Peb tias nqaij txha zoo no mas tsis yog txhais ko taw, ko taw na, ko taw tsis tseem ceeb na. Yeej tseem ceeb thiab tiam sis mas qhov thib ib, tus qaib ncej puab yuav tsum ntug li ntug. Txog caij ntaus nyiaj ntawd tus qaib ncej puab yuav tsum ntug heev, caj dab yuav tsum tuab heev, tawv caj dab yuav tsum tuab heev, caj dab yuav tsum loj heev. Ob qho no yog tseem ceeb rau kuv tshaj plaws. Es khub no ces yuav tov coj los ua noob, tej zaum tov cov me nyuam los mas kuj yuav tsis tau ntaus los kuj tsis tau, kuj tsis paub rau qhov tias cov tus lau mos, tus poj mos thiab xwb ces tov tau los ces tej zaum cov me nyuam yuav tsis zoo ua qaib sib ncaws, tiam sis mas tov kom tau noob rau qhov tias tus poj yog cov noob uas kuv tsis tau muaj, ib co noob uas lawv muag los lawv muag kim heev, ces yuav los kuj yuav kim heev los ces khub no ces npaj hais tias ua khub qaib los mus ntaus nraub qaum, khawm cev ntaus nraub qaum. Tus dub no ces nws yeej khawm cev ntaus nraub qaum lawm na. Ntaus nraub qaum ntaus cev tiam sis mas ntaus tsis zoo npaum li tus poj tsob, tus poj tsob mas thiaj yog cov uas ya plaws los ntaus kiag lub nraub qaum, txhom tau tom nraub qaum tuaj los ntaus lub nraub qaum nkaus xwb na. Ces muab tov rau tus poj no kom tau cov me nyuam ntaus nraub qaum heev tshaj thiab. Tus poj cov noob los kom tau cov nqaij txha li uas cov qaib Nyab Laj no kom nws tuab tuab. Tus no tus dub no mas nws zoo li no tiam sis nws tsis txhom li qaib Nyab Laj li na. Nws tsis sawv tsees, nws khawm nraub qaum ntaus na. Zoo siab ntsib peb li no xwb cov kwv tij. Txawm thaij tsis tau zoo los lam saib laug caij laug nyoog.